Chini media friends rokno tini chwng oro nono ma rimani ortho khe bosi, lainai 5 tarik Mongolbar o chini Indo-German project ni twi keha committee khalai thang tio. Chwng 18 jona member, chwng joto jonogon khasukye 18 jona chini member elected wngkha. Aboni bisingo keha bai sama achuk bacha tongnaima, chini Kuyo Mileboti Reang, bwsai khe thwija se, bo randi yukma se, Mileboti bwsai late Khojoram Reang. Bono je chini bortoman TTAADC ni EM, forest ni EM, Boboranjan Reang, bung bole Anganwadi worker se himon ba pano tini chwng joto nok bai khe phunglaiye, bo media ni bisingo bini thini phano sukthok, hwnkhe joto jonogon phano sithok, chini bo Mileboti bo Anganwadi worker de worker ya, Boboranjan bono bo clear khe ni wngthok. Are ang Hinkhe bisoi le ma hinkhe? Bisoi khe Indo-German Project Committee khalaimo o, bungno chwng keha member hisabe o chini Indo-German Project o lasini. Khe lasi khe bung phaiye, Lokhipur range o bung complain khe phaiha, Mileboti Reang le Anganwadi worker se, bung le bo committee le tongmaya hin bung complain khe man bo panda chwng bono proman khe chwng je Mileboti Reang le bole Anganwadi worker ya, bole ekjon tang chanaima rukma se. Khe nini para khe? Para khe Twisama, Joymongol para. Hinkhe tao je EM Boboranjan ni kau je saye thang hangmo, abo kok mani bisoi le ma brekhe brekhe nini wngkhunchio sa clear khe khera. Ma bo brang kau kisa thamo rono ang Anganwadi worker bo wngya, ang tang chanai ma se. Tang chanai. Hinkhe nung khe tang chanai mane? Indo German JICA প্রজেক্টের নির্বাচন হয়েছে কাঞ্চনপুর দশদা রেঞ্জে। সেখানে 18 জন মেম্বার আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির দলের পক্ষে 18 জন মেম্বার জয়লাভ করেছে। সেখানে জয়লাভ হওয়ার পর আমাদের কাঞ্চনপুর দশদা রেঞ্জ অফিসার যখন এটি সমস্ত বৈধ বলে ঘোষণা করে ডিক্লেয়ার দেবেন, ওই সময় আমাদের কাঞ্চনপুর অর্থাৎ জম্পুই হিলের টিটিএডিসির 1 নম্বর সিটের ভবরঞ্জন রিয়াং, উনি ADC forest EM, উনি যেইভাবে এসে একজন মহিলাকে আক্রমণ করেছেন যে উনি নাকি, ওই ভদ্রমহিলা নাকি অঙ্গনাদি ওয়ার্কার হিসাবে যুক্ত রয়েছেন। আমি মাননীয় ভবরঞ্জন রিয়াং মহোদয়ের কাছে আবেদন রাখতে চাই, উনি পরিষ্কারভাবে বলতে হবে মাইকের মাধ্যমে এবং সোশ্যাল মিডিয়া এবং ইলেকট্রনিক মিডিয়ার মাধ্যমে যে ওই ভদ্রমহিলা অঙ্গনাদি ওয়ার্কার নয়, এবং অঙ্গনাদি ওয়ার্কার যদি উনি না হয়ে থাকেন, তাহলে উনি যে বেতন ভাতা পান, সেখান থেকে একজন অঙ্গনাদি ওয়ার্কারের যদি 9000 টাকা ভাতা হয়, তাহলে মাননীয় ইএম মহোদয় ওই ভদ্রমহিলাকে উনার বেতন ভাতা থেকে 18,000 টাকা করে দিতে হবে, অন্যথায় উনার বিরুদ্ধে মানহানি মামলা আমরা করতে বাধ্য থাকিব। সবাইকে নমস্কার।